Sawv daws sawv ntxov los npaj vim niam thiab txiv yuav ncaim peb mus nyob teb chaws Amelikas lawm. Hnub no yog ib hnub peb tau nyob ua ke, noj ua ke. Ua ntej niam thiab txiv yuav ncaim peb mus nyob tim teb chaws Amelikas lawm. Hnub no yog ib hnub uas peb zoo siab, kho siab thiab tu siab. Peb noj tshais rau na. Noj tshais ces yuav npaj mus tom tshais nyob hauv. Tu kev tag ces peb mam pais na. Nkawd ib txiv tub no sib puag sib khawm ib hmos li los yeej tsis txaus li na tsam no na. Peb sawv ntsoog noj saum no. Nej noj tshais los? Nej tuaj puas lom zem rau nej? Lom zem kawg. Tag kis no ces noj tshais tag ces sawv daws npaj ces yuav pais lawv tom tshais nyob hauv lawm xwb. Tub me, koj puas nco koj yawg? Koj puas nco koj pog thiab? Koj puas xav kom nkawd pais? Tsis xav li thiab. Me ab txawj de nplooj tshuab, koj saib me ab kho siab, de tau nplooj muab tshuab kiag. Ib tshuab los, de ib tshuab ho, ib tshuab ho. Tawm lawm na, npaj no. Tus no ces yog tus dai siab tshaj plaws ntag na, tus no na. Nyob rau peb lub no ces tus no yog tus phab ej ntag na. Tus phab ej uas nej yuav tiv tam yog tus no na, nws yog tus xab dees uas sawv daws yuav los kua muag ces tus no ntag lawm. Tus no yog peb niam tais yau tus tais laus na. Txiv, lwm hnub ces neb mam saib na. Kuv thaij ntau ces neb thaum twg nej nco nco sawv daws nej mam saib os. Laib kawg, kuv twb pom kuv thiab. Mus siab puas tsaws siab, tsaws siab xav siab ntshaw los mam li rov qab los. Tus no yog peb niam tais yau, tshuav niam tais yau thiab tus dab laug me no nkawd nyob na. Niam tais loj thiab yawm txiv nkawd mus, lwm hnub nkawd mam li ho los tos niam tais yau thiab tus dab laug me no, thiab tus dab laug uas nyob puag tom ub es ev lub hnab tod. Npaj siab li ntawd lawm. Ho tus hnav tsho ntsuab tod nws muaj nws tus tos lawm na. Ces kuv muab tsom tsom no lawv tsev neeg thiab peb tsev neeg na, rau peb tau pom hais tias kev ua lub neej rau ob peb lub teb chaws zoo li cas thiab kho siab txoj kev nco zoo li cas. Nyob nyob yog sib nco no ces rov qab los saib tej video no xwb thiaj li pom hais tias zoo li cas, sawv daws nyob li cas lawm. Tus dab laug no thiab na, ob peb hnub txiv nkawd mus nkawd mam li los tos tus dab laug no thiab tus niam tais uas no na. Lawv peb tug no na, yog peb tug yuav tau mus na, rau qhov lawv yog peb tug yau lawm. Tus no yog tus niam tais ntxawm thiab ob tug dab laug no na. Tshuav lawv peb tug no yog peb tug yau lawm xwb. Ces tej zaum yawm txiv mam li los tos niam tais no thiab peb tug yau, lawv mam li mus lawv qab. Tseem tshuav ib tug niam tais hluas tsis tau tuaj ntawm no rau qhov tias nkawd tus muam los nrog yawm txiv lawv mus ua ke hnub no ces lawv pw ib qho chaw lawm ces lawv tsis tau nrog peb li na. Peb sawv kev na tam sim no. Peb mam mus sib ntsib dua rau tom tshav nyob hoom. Peb mam mus sib ntsib rau tom tshav nyob hoom na. Hnub no neeg coob kawg li na. Tam sim no peb teb chaws qhib kev thiab mas neeg coob kawg li. Peb tuaj hnub no pom neeg coob kawg lawm. Niam tais thiab yawm txiv tseem mus tshej khoom hauv lawm, ces cov tub cov ntxhais cov xeeb ntxwv tseem nyob ntawm no tos. Ces ib tse nyob tom no thiab tsev tom no los kuj yog uas niam tais, wb tus niam tais hluas lawv tsev neeg tuaj xa lawv tus muam thiab. Nyob zoo os. No lawv tuaj xa lawv tus muam thiab na. Tus no yog kuv tus qab zib na. Tais Las tus me nkauj xwb thiab qab zib. Koj puas paub nco koj pog lawm? Mas puas nco pog? Pog pem twg os, me nyuam ab pluav? Tib co puag puag me nyuam mos liab li no xwb na. Tus no nyuam qhuav tau ib hlis ntau. Ib hlis thiab tsib hnub. Ab, mais mob taub hau thiab hnub no. Tus no yog tus niam laus tus ntxhais. Thaij li no kom niam tais thiab yawm txiv lawv nco nco tus twg ces lawv mam saib na. Lawv mam li saib tias lawv cov tub cov ntxhais cov vauv cov xeeb ntxwv tuaj xa nkawd thiab cov nyob tim ntuj qub qab zoo li no. Tsis ntev ces wb tus ntxhais no mus thiab. Wb tus ntxhais hlob na, lawv twb muaj ob tug ntxhais thiab, wb twb muaj ob tug xeeb ntxwv lawm. Tej zaum yuav tsis ntev wb tau tuaj xa lawv lawm thiab. Peb tsev neeg nkaus xwb na, cov nyob koog ntawm no na, peb tsev neeg xwb. Tej zaum kuv yuav tsom ntev ntev no mas tsom kom hais tias lwm hnub nkawd nco nco nkawd mam li saib thiaj pom ib tug dhau ib tug. Thaum twg mam li yog yus zeeg ne? Neb twb tshem tas los? Tshuav qhov mus xwb yog. Twb muaj ob peb tug tub txhawb khwv, khwv los muab cov me nyuam xyum ua lwm nyav nyav hab, kom meb ob tug txhob khwv heev, tsam yus sav kuv ces yus ua tsaus noj hab. Ntawm no yog thaj chaw uas los kua muag na, thaj chaw ntawm no. Coob leej ntau tus mas kua muag mas tuaj poob rau thaj chaw no tas li. Sib ntsib los quaj, sib ncaim los quaj, yog nyob rau thaj chaw ntawm no xwb. Nkawd yog ib niam tub, lawv sib ncaim. Tseem mus ua teb los tseem tso sab ces neb ua mov me nyuam noj tshaj me nyuam ntawd na. Tshuav kiag no yog tshuav mej, ces koj daim lawm yog tshuav mej xwb. Ua li ntawd mas. Ua li ntawd niam, ua siab loj thiab peb mam, peb nyob peb mam li ho sib nthe thiab, ua cas los peb mam sib qhia thiab. Ua siab loj. Tseem ceeb ces neb mus los neb txhob nyuaj nyuaj siab thiab. Txhob nyuaj nyuaj siab, neb twb tsis muaj mob, neb laus lawm ces pais twb txiav txim siab pais ces xav tias yeej yog tau sib ntsib xwb xwb li ntag. Li ntawd. Txhob quaj. Tus no yog tus xeeb ntxwv thiab na, tus no tseem me me aiv kawg. Tus no los kuj yog ib tug xeeb ntxwv thiab. Tso siab no mas peb yog tus Hmoob Thaib tsis yuav nws, nws siab tus Hmoob tso nws tuaj twm. Yus lub neej txom nyem los yog yus txoj hmoo xav los no es luag luag Hlub hlub lawm. Hlub hlub tais laus na, hlub hlub tais laus. Tus me ntxhais lawv qab na, tais laus mus ob hnub nws mam nrog nws phob nws me tuaj na. Tau dab tsi li? Zaum no ces lawv twb ceeb lawm na, lawv mus li lawm tiag tiag zaum no. Hnub no mas kuj yuav kho siab tsis tsawg tab sis raws li kuv muaj pab xaus kas los mas ob hnub saum ntej no na, saib tog vaj tog tsev ces tsis yog npau suav. Nws tsis yog hais tias pais dab tsi rov qab los, tsis yog li lawm os. Thaum kuv niam kuv txiv lawv pais ces zoo li ntawd. Ob hnub tom qab mas kho siab tiag tiag, kho siab tas ib sim neej li na. Mas khwv nyob mus tau, es koj xav xav. Ob hnub siab laus khwv tsis tau kav liam. Ua cas tas no koj mam hu tuaj? Nyob tias yeej tuaj txog rau nrauj ua thaam, tsis thaam. Pom phob nkawd tos me ntsis, twb tsis tau. Twb tos tag kis no 11 moos kiag no ces twb nrog rau hauv. Neb mus neb txoj sia dai rau tsev neb xwb, neb sib hlub mog. Kuv mus los kuv muab neb xwb ces kuv lub siab dai rhuav rau neb tiag mog. Txog yeem mus ces kuv coj mus tib si mog. Tsis tuaj tuaj twb yuav pais. Xav ua ne mas xav leej ne mas peb yawm txiv mas mus too ne na, xav nyiam ne na. Nyob zoo. Peb sib ntsib li no na, ua tsaug ntau. Sawv daws quaj quaj txaus thiab iab qa heev ces hais tsis tau dab tsi li lawm. Lwm hnub txog peb thib ces lwm tus mam ho quaj. Sib ntsib dua, ua tsaug nej tseem saib peb los txog rau lub sij hawm no. Nco ntsoov nias like, nias share thiab subscribe rau peb. Txhawm ua dej siab rau peb muaj siab thaij clip rau nej saib lawm yav tom ntej thiab. Muaj qhov twg ho tsis pom hais tias ua tsis tau zoo los ho qhia rau kuv paub thiab es sau ntawv rau hauv qab no kuv mam li nyeem thiab mam li teb nej na. Ua tsaug ntau.